너희들이 너무 행복해네. 그래, 나중에 2주에 한 번씩 공개 수업. 아니에요. 아주 좋아요. 그럼 단계가 너무 빨리 좋은데? 선생님이 저 옆으로 쓰셔야 돼. 예, 나 애들이 안 가르쳐. 저기 위에 핑크. 내가 슬라임 자, 선생님 시작하세요. 네. 안녕하세요. 저는 ITC 세종 브런치 교사 주일입니다. 반갑습니다. 네, 우리는 지사장님, 강은구 지사장님도 오셨습니다. 반갑습니다. 네, 오늘은 우리 아이들이 공개 수업 함께 해주셔서 감사드립니다. 그럼 바로 2단계 공개 수업 시작하도록 하겠습니다. 먼저 공개 수업 순서를 보여드리겠습니다. 순서. 누나 소개, 엄마 소개, 남동생 소개, 단어 표현 테스트, 대화문 발표. 이번엔 대화문은 연극 발표예요. 근데 원래는 우리 연습할 때 그 나열이가 있었어요. 그래서 나열이 그 요파는 제가 대신 할 거예요. 근데 응용 수업 마지막 총평 이렇게 진행하도록 하겠습니다. 근데 순서 끝나자마자 큰 박수 부탁드립니다. 응용 수업이 오케이, 얘들아 다시 한번 앞에 보세요. 응용 수업이 그럼 자기소개부터 하겠습니다. 네. 연호 학생 일어서서 누나 소개하도록 하겠습니다. 오케이, 시작하세요. Hi, my name is Yoma. I'm turning 11. I want to tell you about the sister. Her birthday is on March 22nd. She likes a friend BTS. She likes cats because they are cute. She likes spring because it's spring is warm. She likes tteokbokki because it's yummy. She likes blueberries because they are sweet. She likes music in her free time. She go to the Paris. I want to play games with my other sister. Thank you very much. Oh my god. 민채 학생 일어서서 엄마 소개 시작하도록 하겠습니다. 순서가 끝났어. 그래서 보내달라고. Hello, I am so happy to meet you today. My name is Min. I am turning 11 today. I want to tell you about my mom. Her birthday on May 18. She like black very much. She like puppies because they are cute. She like tteokbokki because it's delicious. She like mango because it's sweet. She like watching TV in her free time. And which dish she go? I want to go to Jeju Island with my mom. I love my mom very much. Thank you very much. 오케이, 다음 민석이 학생 일어서서 남동생 소개 시작하겠습니다. Hi everyone, I want to introduce my younger brother. Oh, hi everyone. I want to introduce my younger brother. His name is Minju. He is 8 years old. His favorite color is green. His favorite animal is a puppy because it's cute. His favorite season is winter because of snow. His favorite food is kimchi fried rice. His favorite fruit is giant muscat because it's sweet. His favorite sport is playing soccer. He likes to play with friends in his free time. I want to play soccer with Minju. Thank you very much. 잘했어요. 오케이. 그럼 단어와 표현 부탁드립니다. 오, 자, 일어나 주세요. 지우개 안돼 내가 가위바위보. 망했네. 내가 왜 또? 예!
여기는 숫자는 단어 체크예요. 근데는 표현은 똑같은 거 아니에요. 표현은 그 영어는 11과부터 15과까지, 민채는 6과부터 10과까지, 민석이는 1과부터 5과까지. 아, 민석이 너무 알았죠? 오케이. 근데 얘들아, 너희들이 되러 가세요. 왜냐면 조금만 되러, 아니 여기서 선생님 이거 봐야 돼. 아니면 선생님 몇 과 선생님 몰라요. 아니 TV 보세요. TV 실성이 엄마들이랑 같이 있었어. 그래도. TV. 오. 어찌다 할까 내 머리가. 덜린다 덜려. 어지러워. 내 머리가 기억을까? 잠깐만. 내 머리가 기억을까? 와 159. 159. 오, 60. 시작할게요. 예스. 예. 오케이. 예. 만났다, 윗맨. 전에, 윗볼. 생각하다, 띵. 부르다, 펄. 은혜, 그레이스. 몸으로부터 한국, 코리아. 살고 있는, 여기, here. 모모 동안, 펄. 기쁜, 즐거움, 멋진, Nice. 좋은, 하다, do. 했다, did. 하지 않다, 그들은, they. 그들을, am. 나를, 네. 나에게, 귀여운, cute. 장난, 농담, 대표, representative. 더 예쁜, creative. 모모보다, then. 모모에 관하여, above. 화장실, bathroom. 모모를 닦다, brush. 두 개 이상, 나오다, come out. 씻다, wash. 얼굴, face. 기다리다, lay. 늦은, lay. 곧, soon. 벌써 이미, already. 게으른, lazy. 화난, angry. 이웃, street. gentleman. 네. neighbor. 신사, gentleman. 길, street. 녹색 어머니, grandmother. 방과 후, after school. 뭐뭐 하는 동안, while. 타다, while bicycle 중간에. ride. right. 자전거, bicycle. 학원, academy. 배달하다, deliver. 물품, good. 일하다, work. work. 뭐뭐 할 수 있다, 앉다, see. 기억하다, remember. 1학년, first year. 미안한, sorry. 있다, what is forget. 받다, 그럼요, share. 번호, number. 저장하다, say. 병명, 이유, 전화통화, her. 자, 조명 학생 똑바로 앉으세요. 옆에는 댄스 하지 마세요. 오케이. 민채. 민채 아니고 민성이에요. 민채. 나도 좀 하세요. 난 민채요. 됐어요? 아니 순서 때문에? 순서대로요. 아까 우리 가위바위보 했죠. 오케이. 시작. 네. 하겠습니다. 냄새, smell. 방귀를 뀌다, fart. 발 2개 이상, sit. 씻다, wash. 숨이 막히다, 죽음, death. 신발, shoot. 창문, window. 이해하다, balloon. 공개 수업, 이해하다, understand. 공개 수업, open glass. 어느 쪽도 아니다, neither. 건너뛰다, skip. 허락, permission. 뭐뭐 하지 않을 거다, want. 허락하다, permission. allow. allow. 민서 학생 앉으세요. 싫어하다, hate. 뭐뭐 하지 않다, don't. 말하다, tell. 여보세요? hello. 숙제, homework. 보여주다, show. 만약 뭐뭐라면, Here. 뭐뭐에 대해서, about. 이봐, hey. 말도 안 돼, come on. 나쁜 녀석, bad boy. 농담, joke. joke. 이 아침 식사, 뭐뭐마다 모든, every. 아침 식사, breakfast. 2개 이상, kiss. 먹다, eat. 점심 식사, lunch. 말하다,
모모와 함께 read, 학원 academy, 있다 read, 시청하다 watch, 저녁 식사 dinner, 침대 bed, 청소하다 clean, 사원 절 Buddhist temple, 미용사 hair designer, 미용학원 beauty academy, 게으른 lazy, 월요일 Monday, 화요일 Tuesday, 수요일 Wednesday, 목요일 Wednesday. 나 60kg 샀네? 왜나 60kg인데? 점점 갈수록 잘하네. 잘했으니까 다 잘했어. 알았죠? 그럼 어떻게 육아 분야 시간 가지고 몇 개서 선생님 몰라요. 오, 너 그래? 너무 실례야. 내가 제일 많아. 오케이. 아빠 잘 앉으세요. 오케이. 시작하겠습니다. 유치원 Kindergarten, 더 이상 animal, 초보에 elementary, 짜증나는 annoying, 중간 middle, 더 나은 better, 여전히 still, 높은 high, 알다 low, 해야 한다 attitude, 멈추다 stop, 징징거리다 whining, 모모 이었다 was, 지루한 boring, 졸다 logical, 잘못된 wrong, 모모 해야 한다 attitude, 피곤한 tired, 씻다 wash, 얼굴 face, 차가운 물 hardware, 조용히 quietly, 절대로 absolutely, 역시 또한 bitter, 점심 lunch, 확인하다 check, 다운로드하다 download, 가입하다 sign up, 등록하다 register, 다음 next, 클릭하다 clean, 식사 meal, 급식 meal 아이콘 icon, 온라인 수업 online class, 일지 orange, 놀라움 amazing, 시작하다 start, 정직한 honest, 빠르게 secret, 창문 window, 풍선 balloon, 해산시키다 dismiss, 공기 air, 에어컨 air conditioner, 거실 living room, 리모컨 remote control, 켜다 turn on, 허락 permission, 선풍기 fan, 말하다 tear, 말했다 turn. 맞아. 여기는 가세요. 아니 이거 있고 이거 이게 내 거예요? 이거 민석이 거. 아, 민석이 거. 주세요. 오, 나이스! 맞아. 아까 이렇게 했잖아요. 그랬어요? 오. 얘가 이거였어요. 왜? 그래요? 아니에요, 그냥. 아니야. 그냥 해요. 아니에요. 그냥. 아 그냥 해. 그냥 그래. I'm sorry. 망했어. 다행이다. 너도 불편하다. 너무 내가요? 30개밖에 안 돼. 파이팅! 이거 어려운 거. 파이팅. 이거. 아홉 시작. 왜 모모에 가야 하죠? Why do I have to go to? 왜 물어보니 Why yes? 중학교 English 선생님 teacher. 모모에 가고 싶지 않다 I don't want to. I don't want to go to. 너는 꼭 해야 해 너 알아. 너 알다. 그 You know? You know it. 그만 징징거려라 Stop whining. 학교 어땠니? I was just scared. 무슨 일이야? What's going on? 어떻게 해야 하죠? 무슨? What should? What should I do? 내가 When 피곤할 I'm 때 tired. 절대로 안 돼. Absolutely not. 더 좋은 방법을 알려주세요. 너 모모 아니? Do you know? 들어가서 확인해봐. Go and check out. 다음은 What's next? 가입 다 했어. I'm not signing up. 급식 아이콘. Screaming icon. 기대가 I 된다. can't wait. 너 온라인 수업 Did you have 했니? an online class? 아침 일찍. Earning and money. 대단한데? Oh, that's amazing. 수업 시작하자. Let's start the class. 이거 어떻게 How 읽어요? can I read this? 수업 마치자. Class dismissed. 에어컨 있니? Do you stare at an air conditioner? 수업하자. 뭐 하자. Let's start the class. 거실에서. In the living room. 여기 있어요. Here is it. 허락 받아야 해요. 내가 필요하다. I want. I need I need to get a permission. 선풍기를 Use 틀고 the pen now. 다시 한번. 두 학생 가만히 있어. 오케이. 알았지? 그러면 선생님 여기는 들어야지. 너희들이 봐야지. 선생님 두룩 같은 눈빛 봤죠? 오케이. 가만히 있어. 오케이. Thank you very much. 아마 여기부터 올라가시고. 오케이. 영화. 오, 60개. 잠깐만. 아니야. 오케이. 무슨 소리지? 시작. 우리 만난 적 있지?
학교에서 만날 것 I 같은데 think we met at school. 어떻게 지내? What are you? How are you? How are you doing now? 어디 출신이니? Where do you come from? 만나서 Nice 반가워. meeting you. 만나서 It's 반가워. a pleasure to meet you. 너 새 친구 사귀었니? Did you make new friend? 셀카를 찍었다. I took a selfie. 그는 장난을 좋아하는 것 I 같아. think he like rank. 반장. Representative. Class representative. 무슨 말하는 거예요? 뭐 무슨? What What are you talking about? 모모보다 더 예쁜. Prettier than. 너 무엇 하고 있니? What are you doing now? 좀 기다려. Wait a minute. Wait a minute. 서둘러. Hurry up. 나는 모모에 늦다. I left for 벌써 a 지났다. little bit. 날 화나게 하지 I'm 마. angry. 모모에 대해 생각해보자. What do you think about? 너는 누구를 봤니? What did you see? In 엘리베이터에서 the elevator. 자전거 타는 동안 While riding a bicycle. 배달기사 Delivery man. 집에 오는 도중에 On the way home. 여기 앉아도 되니? Can I sit here? 난 너의 이름을 잊어버렸어. I forgot your name. 너의 폰번호 받을 수 Can 있니? I get your number? 나는 그것을 내 폰에 저장했다. Saved it on my phone. 나에게 전화가 왔어. I have an incoming call. 네 폰에 그거 저장해라. I saved it on. Save it? I saved it on your phone. 오케이, 마지막 민서. 제로 배운 거. 영도. 일어나고 싶어요? 아, 예. 일어나서 보세요. 다 앉아서 아니요? 다리 안 아파요? 이렇게? 괜찮아요? 이게 원래 더 좋아요. 오케이. 자, 시작하겠습니다. 무슨 냄새니? What's that smell? 방귀 Did 뀌었니? you fart? I 질식사하겠다. talked to that. 신발 That's 때문이야. because of the shoes. 창문 열어라. Open the window. 열지 말라. Not open. 나는 뭐뭐 I 하고 don't 싶지 want to 않다. have. Let's 건너뛰는 skip it. 허락 받아줄래? Will you get the permission? 그녀는 He 허락하지 won't 않을 allow 거야. it. 너는 왜 Why do 싫어하니? you hate? 그렇게 말했으면 미안해. I'm sorry if I did. 너 뭐뭐를 Do 했니? you know? Did you? Did you do? 너 어디에 있니? Where are you? 내가 거기로 갈게. I'll be there. 뭐뭐를 좀 Please 보여줘. show me. 내가 생각해 볼게. I think about it. 나 집에 있을 I'll 거야. be home. 너는 무엇을 하니? 무엇을 무엇? 무슨 무엇? What What do? do you do? 내가 점심 먹은 후에 After you eat dinner. After I eat dinner. 점심. After I eat lunch. 나는 모모와 I 이야기한다. talk with. 방과 후에 After school. 네가 저녁 먹은 후에 After you eat dinner. I do my homework. 너의 아빠는 무엇을 What does 하시니? your father do? 그는 모모를 Speak 청소한다. please. 너의 엄마는 What 무엇을 does 하시니? your mother do? 너 무엇을 What 하니? do you do? 너 You 바쁘겠다. must be busy. 나는 너무 게을러. I'm too lazy. 근데 아까 그 민서야 여기는 네. What does your mother do? Mothers do S는 빼야 돼. What does your mother do? 오케이? 잘했어요. 땀이 여기 지금 이렇게 나는 너 대학원이다. Oh my gosh, shit. 뭐, 내가 첫 번째다. 그러네. 난두 번째. 너가 첫 번째야. 내가 첫 번째야. 망했어. 우리 애들 잘했죠? 단어 표현 잘했죠? 네. 어, 내가 왜 첫 번째인 거야? 나 일과에 이어. 오케이, 다음은 우리 연극 발표 보여드리겠습니다. 땀이 뭐지? 땀이 나고? 땀나. 체육할 때 분명 땀이 안 나. 얘들아 조금만 조용하세요. 민서 여기서. 저기 이렇게 안 나고. 오케이. 아니네. 양찬 화장실 이건 안 돼. 이건 안 돼. 스쿨버스. 네? 소리 왜 안 나요? 이게 누구야?
이게 너야. 여자애가. 아니? 쌤 여자야? 너 남자? Hello. 카! Hello, have we met before? 오케이, 다시 한 번. 1, 2, 3, 오케이. 시작. Hello. Have you met before? I think we've met at school. How are you doing? Not much. I'm Debbie. What about you? My name is Jimmy Choi. Call me Grace. Where do you come from? Korea. Are you now living in New York? Yes, I'm here to study for 1 year. It's a pleasure to meet you. Nice meeting you. 나랑 벌써? 너몇 건데? 두 번째 일어나 주세요. 아, 그다음 나야. 어떡해. 네. 뭘 어떻게 하는 거지? What are you doing in the bathroom? I'm brushing my teeth. Come out! I want to wash my face. Wait a minute, I gotta wash my face too. Hurry up! I'm late for school. I'm late for school too. Wait, I'm coming soon. It's already been 20 minutes. No, it's not. You are lazy boy. You are always in the bathroom every morning. Every morning. Don't make me angry. Oh my god, 진짜 안 돼요. Oh my gosh. 나잖아. 아, 내가 이거 할까? 내가 이거 할까? 오케이, 자리 바꾸세요. 햇빛 있다. 오, 잠깐만. Hello, can I sit here? Sure. Do you remember me? You're in the same class first year. Oh, I remember. I'm sorry, I forgot your name. It's Jeremy. Right, can I get your number? Sure, my number is 0101234567. 0101234567. I saved it on my phone. Excuse me, I am in incoming call. That's me, that's my number saved on your phone. 다음 뭐예요? 다음 뭐예요? 다음 둘이 맞죠? 이거 아. 나오죠? 내가 이겨. 그렇다고 쳐. 오케이. 그렇다고 쳐. 얘들아 조금만 가까워요. 오케이. 자. How was school today? It was boring. I was so What's wrong? My teacher is boring. This is not also been a glad. Why should we have been? I'm tired. Wash your face with the cold water. How about watching YouTube country? Actually, not. Please tell me a better way. I don't want to dodge in class either. 아 망했어. 손이 똑같이 네 개 해야 돼. 보여줄 수 없어. 자. Do you know why it's runs this way? Go and check out at IM School. What's that? It's an app. Download it. I'm not signed. I got it was now. Sign up and register your school name. I'm done signing up next. Check on the school mail icon. Wow, I can't wait. Okay, let's go together after school. Fine.
No, I didn't. Then what is it? It's from my feet. Hey, go and wash your feet. I'll choke to death. That's because of the shoes. Wash your feet and open the window. My mom told me not to open the window when the air conditioner is on. I'm sure your mom will understand. Open the window. Okay. 잘했다 이거. 가까우세요. 이따가 중간 와야 돼. 알겠죠? 햄버거. 맛있겠다. Hello, did you do your homework? Sure. Where are you? Where? I'm in my place. I'll be there in 5 minutes. Please share your homework. If you get the email for me, I think about it. Hey, come on, you're a bad girl. Haha, I told you I'll be home. 너 빨리 끝났다. 우리 끝났다. 나 끝났다. 아, 나는 안 끝났어 아직. 민서가 너 남았어. 마지막 거요? 마지막. 헤이, 난 끝났지로. 오케이. 아니. 민채. 나이스. 아, 뭐가? 아니. 자. 뭐야 나 이렇게 뭐야? I look for my puppy. 이제 보이러가 It's a girl. 어플이듯이 It's Java. It's the smallest friend in the world. She must have figured I have a find her. What's her name? And which did she go? Her name is Dato. She learned that way. What a friend. Let's find her. Thank you. 민서 너 이걸 돌격하고. 잘했어요. 우리 애들이 연기 너무 잘했죠? 네. 나중에 다 배우들이 여기요. 선생님 미리 사인 받아야겠. 개그맨. 뭐예요? 응? 뭐예요? 액면소는 뭐지? 아까 그거구나. 카드 그거. 카드 오케이. 그거구나. 오케이. 한 작게 한다고? 아니 카드 그거. 다음 우리 응용 수업 하겠습니다. 엄마 맞춰야지. 아니야. 처음에 봤을 때. 처음에 딱 너무 이거 내가. 가까워. 우와 재밌겠다. 이건 재밌어. 아빠! 진짜 미안해. 진짜로 미안해. 진짜 미안해. 너가 재밌는 나 진짜 미안해. 야, 너 진짜 미안해. 네, 자, 알았어, 시작할게요. 알았어. 좀 옆으로 봐봐. 좀 옆으로. 아니. 스탑! 오케이, 예쁘게 앉으세요. 오케이, 야, 미안해. 오케이, 스탑! 아프겠다, 야. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Ivy. What's your name? My name is Mitchell. How about you? My name is Miso. I'm turning 11. Oh, you are turning 11. How about you? What's your name? My name is Young. I'm turning 11. You are also turning 11. How about you? How old are you? I'm turning 11. Oh, you are the same age, right? Okay. So, I want to ask you some things. Can you read it for me? What is your You are this school name. What is your school's name? Karak Elementary School. Oh, so you are at the same You are the same school? Same school. Same. Yes. Same. 같은. You are the same school. English. Ah. English school. Okay, I know. Okay. Okay, read it for me. What grade? Oh. What grade? What grade are you in? What class are you in? Who can answer me? What grade are you in? 4th grade. Fourth grade? Fourth grade? First grade. How about you? First Oh, grade. first grade. How about you? What grade are you in? What grade are you in? First grade. First grade. How about you? First grade. Okay.
What class are you in? Second. Second? Yes. Really? You are in the same class? No. Fourth grade? Fourth grade. Oh, what class? Uh, What class are you in? I'm in class, third class. Oh, fourth grade and the first class? No, third class? Okay, how about you? Third class. Second. Second grade? Yes, second. Second grade? I'm fourth grade. Oh, fourth grade. Four is Fourth grade. fourth grade. Second classes, Second class. right? Okay, Okay. how about you? Second class. Oh, second class. Oh, you are in the same class. Yes. Okay, thank you. So, okay, read it for me, please. How How many seasons are there in a year? Okay, who can tell me how many seasons? Four seasons? Three of winter. Okay, summer, fall, and winter. Okay, so read this one, please. What season is in Korea? Oh, what season is it in Korea? Summer. Summer. Yes, summer. I like summer. Do you like summer? Do you like summer? Yes. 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 Okay. So, read it. How many months are there in a year? How many? Huh? 12. Okay, wait. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Perfect. Thank you. Okay, read it, please. How much? 1 month is One in month is Korea. Oh, what month? June. June. Okay. So we know 1 year we have 5 seasons, right? Right? Five seasons? Right? Four Oh, 4. Oh, I'm sorry. 1 year we have 4 seasons. Oh, 4 and 12 months, right? Yes. Right? 12 months. Yes. December. 4 seasons: spring, summer, fall, and winter. 12 months: January, February, March. May, June, July, August, September, October, November, December. Okay, who can tell me what season belong to summer? Summer. What months belong to summer? June, July, August. June, July, August. Okay. 나는 Okay. What months belong to spring? Spring. March, April, May. Oh, okay. So what months belong to fall? June, July, August, summer. June, July, No. June, July, August. September, October, November. Thank you very much. Okay. Please tell me, when is your birthday? Birthday. Oh, December, no, wait. August 3rd. August 3rd. Okay, how about you? Oh, wait a moment. December 30. December 30. 30th. 30th. 30. 30th. 30. Okay, good job. How about you? September 15th. September 15th. Yes. Okay. What season is on your birthday? Summer. Summer. How about you? Oh, fall. Okay. How about you? Summer and winter. Oh, your birthday. Summer, winter. Winter. Okay. So, what is your favorite season? What season do you like? Summer. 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 You. Summer and winter. Why? Why do you like summer? Why you like summer? Swimming. You can go swimming Watermelon. and eat watermelon. Yeah. Okay. You said you like summer and winter. Summer, water park, swing, watermelon. And winter, my birthday. Winter because of your birthday. Thank you. How about you? Why you like summer? My birthday. Because of your birthday. Thank you. Okay, read it, please. What subject do you like in the life?
third grade. What subject do you learn in the third grade? Art, math, moral study, physical Korean, Korean, art, Oh, music. music? Oh, what is English. Okay. 저도 잉글리시 Okay, this one. What is your favorite subject? What is your favorite subject? What is your favorite subject? No? Oh. English and math and Korean. English, math, and Korean. Wow, you. English, physical education, Physical education. You. math, physical education. Math, physical education. Okay. Hi. Why do you like physical education? It's fun. It's fun. You like physical education and English, right? Oh no. Yes. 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 Okay. Why do you like English? Fun. Fun? Oh, English fun. Wow, you are so good. Good student. High five. Thank you. You like art, Korean, and English, right? Art, math, Korean, English. Wow, you like a lot. Well, why do you like English? It's easy. Really? It's easy? Easy. Oh, you are a good student. Okay. See? English가 easy. 수업이 그러면 안 해. Ah, yes. 수업은 어려워. Okay. Look at me, please. Okay. Do you like your English teacher? Yes. Yes. Why? Raise free. Oh, really? Oh, thank you, thank you. High five, high five, high five, high five, high five. You, high five. Thank you. Okay. So, do you like math? Math? No. No, no. Yeah. Oh, you like math? Yes. Yes? Yes. Okay. Let's move to the So, next question. speak multiplication Table of two. Who can tell me just from 1 to 5? From 1 to 5. Multiplication table of 2. multiplication. How can you say? 2 plus 1. 3. 2 plus 1 is 3? 아. 4? No. 2 plus 1. I'm sorry. 2 times 1 is 2. 2 times 2 is Two is 4. 2 2 times 3 is 6. 2 times 4 is 8. 2 times 5 is 10. Oh, thank you very much. Okay, next. What is What is 9 minus 2? minus 2? 7. 7. Oh, good job. Okay. What is What is 2 2 plus plus 5? I know. Oh, no. I know. 7? No. It's not 7. It's 5. No? 5. No. Right. No. 7 or 5? 7. Yes, 7. I'm sorry. Okay, next. What is 6 minus 1? 5. 5. Ah, this 5. This 5. I know. Thank you. What is What is 8 plus 1? 9? 9. Wow. You are good at math. What What is is 3 times 2? 6? 6. How How much is How much is 9 9 divided by 9? 1. One. Zero. 뭐냐? 1. Not 0. No. 1. Zero 아니었어. 구 나누기 9는 Okay. 아. Okay. Next question. Please read it for me. How many 사람들, 50 people people are there in a fire? in your 가족. Family. Okay. How many people are there in your family? How many? 얼마나 많은? Yes. Tell me just the number.
다람쥐 한 마리하고 달팽이 한 마리하고 마리모 세 마리하고 애벌레 두 마리요. Yes, you have a big family, but people, they are not people. 그게 뭐예요? 그들은 사람 아니에요. 그들이 insect, 곤충 and animal. 공주요? insect, 곤충. 아, 공주. 그리고 동물. Each brother face dirty. 뭐? 브라더를 쓰죠. 아니. Dirty. 얼굴이 더럽다고. Who? Your brother? My brother. Yeah. You can say that. Okay, last question. Brother ugly. Are you brother? No. Okay, stop. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Okay. 미안하다고 했어. 너무 재밌죠? 우리 공부 수업 끝났어요. 오케이, 다음 감사합니다. 잠깐만 앉으세요. 자, 중요한 모든 것을 다 보여드렸습니다. 재미있죠? 네. 역시 재밌어. 우리 와, 네. 다시 한번 큰 박수. 얘들아, 선생님, 똑똑으로 선생님 보세요. 여기요. 오케이, 조금만 들어가세요. 쭈쭈쭈쭈쭈쭈쭈쭈쭈. 오케이, 스탑. How old are you? 스탑. 오케이. 우리 강원구 지사장님 나오셔서 총평해 주시겠습니다. 환영합니다. 이걸 언제 찍었지? 연습하면 찍어놓으라고 제가 꼭 말씀드리거든요. 왜냐면 이거 할 때는 열심히 하는데 이게 진짜 실제로 할 때는 뻣뻣하게 그냥 서서 하는 일이 너무 많아가지고 증거를 남겨놔야 된다. 증거물. 요 2단계 할 때 선생님들이 제일 당황스러운 게 연습할 때 엄청 잘했는데 어머님들 딱 있고 카메라 찍는다고 하면은 딱 다 얼어 있는 거예요. 그래가지고 혹시 망했을 경우에 이거라도 보여드리게 증거를 꼭 찍어놓으라고 해서 지금 했는데 뭐 굳이 뭐 보여드릴 필요가 없는 것 같아요. 너무 아이들이 편하게 잘 해줘가지고 아 이거 옆으로 가야 돼 이거요. 이거. 간단히 총평을 말씀드리도록 할게요. 자기소개를 넘어서 이제 다른 사람도 소개할 수 있어야 돼서 저희가 다른 사람도 소개도 가능한 방법을 해봤는데 다른 사람 소개도 잘하고 그다음 단어 표현 같은 경우도 저희가 이제 좀 이렇게 섞어서 했잖아요. 한 사람이 앞에 게 있으면 다 앞에 게 한 게 아니라 순서를 바꿔가지고 표현은 또 앞에 거 나중에 할 수 있도록 바꿔서 그래서 뽑아서 해가지고 이 정도 했을 때 아이들이 80% 이상 나왔으면 잘 외웠다고 저희가 판단을 합니다. 잘 외웠어요 우리 아이들. 그리고 연극도 너무 재밌게 잘 했어요. 네, 잘했는데 이제 그게 뭐죠? 감정이 좀 더 들어오면 좋을 것 같아요. 근데 그냥 감정이 다 똑같아서 애들이 재밌으니까 막 이렇게 하는데 예를 들어서 아까 강아지 잃어버렸잖아요. 강아지 잃어버렸으면 슬퍼야 되는데 막 행복해. 그죠? 네, 행복하게 막 얘기해. 막 강아지가 없어졌다니 너무 좋아하는 거예요. 그렇죠? 네, 그런 거까지 하면 딱 최고. 네, 그거 외에는 뭐 너무 연극도 재밌게 잘했고 요즘 그 선생님이 2단계 학생들을 많이 하고 있거든요. 공개 수업을. 근데 제가 본 학생들 중에서 제일 잘한 것 같아요. 진짜 연극 함께 한다. 그런 게 이제 느껴질 만큼. 그리고 이제 저희가 이제 한 번은 이제 선생님들 이제 지점장들이죠. 다 지점장님 제가 저희 선생님들 다 내보냈어요. 지점장님 하시라고 해가지고 지점장 하고 계시는데 지점장님들께 5분 정도 5월달에 어떻게 자기 지점 운영할 건지 발표 좀 한번 했으면 좋겠다고 해서 준비하라고 했고 5분이 넘어가면 무조건 자르겠다. 그냥 절대 5분을 넘기지 마라 했는데 자를 필요가 없는 게 발표해서 1, 2분? 한글로 하는데 1, 2분 하시는 거예요. 그래서 야, 참 그 발표하는 게 쉽지 않구나. 어른들도 한글로인데 한글 영어로 하는 것도 아니거든요. 한글로인데 근데 우리 아이들 지금 50분이 넘게 영어로 발표를 한 거잖아요. 그러니까 야 이렇게 어렸을 때부터 그래서 그런가 나중에 이제 통합대학교 졸업식이라든지 이런 때 그리고 학생들 중에서 커가지고 성장해가지고 졸업해가지고 유학 갔다 와가지고 지점장 하는 사람도 있어요. ITC로 와가지고 그러면 저 나이도 되게 어린데 저 많은 사람들에서 지점장이 됐다고 이렇게 발표하는데 너무 자연스럽게 하는 거예요. 그래서 야 이렇게 발표를 잘하지. 근데 생각해보니까 그 사람은 어렸을 때부터 ITC에서 발표해왔잖아요. 10번을 넘게 한 10번이 뭐야 한 15번은 했죠. 공개 수업을
그러니까 잘 할 수밖에 없구나 이렇게 훈련을 했으니까. 그리고 우리 학생들은 이 훈련이 잘 되면 이제 공개 수업도 아니 학교에서 뭐 발표하든지 이런 것도 굉장히 잘할 겁니다. 이게 없거든요. 이렇게 쓸 수 있는 자리가 많지가 않아요. 근데 이런 자리를 계속 만들어주니까 자신감 있게 잘 그런 걸 습득해 나갔으면 좋겠고요. 그 다음에 또 서산 얘기 한 가지 말씀드릴게요. 제가 오늘 서산 갔다 왔거든요, 수업하려고. 네, 금요일마다 가는데 서산에 한 2년 전에 들어갔어요. 초등학교 2학년 팀, 3학년 팀 두 팀을 만들어 주셔가지고 갔는데 사실 안 가고 싶었어요. 가는 데만 1시간 20분, 오는 데 1시간 20분. 한 3팀을 제가 더 할 수 있는데 그 버리고 간 거 있잖아요. 그것만 있나? 기름비도 있잖아요. 톨비도 있고. 그럼 솔직히 남지 않아요. 남지 않는데 그냥 간 거예요. 왜냐면 아시는 분이 또 소개시켜줘서 두 팀은 만들면 제가 갈게요. 근데 왜냐면 선생님들이나 지점장님들 뭐 가라고 하면 안 가잖아요. 제가 가야겠다 그래서 서산 한번 개척해보자. 그리고 그 영상이 없었어요. 그때 코로나 전이라서 코로나가 막 시작될 때라서 영상이 이런 프로그램이 개발되지 않아가지고 화상으로 할 수도 없어요. 그러니까 꼼짝없이 가야죠. 두 팀 만들어주시면 갈게요. 그래서 그냥 은근슬쩍 던졌는데 진짜 두 팀을 만나신 거예요. 그냥 어쩔 수 없이 약속을 지켜야 되니까 갔죠. 가가지고 그때 막 모의 수업을 한번 해보고 나서 했는데 이제 여학생이 있었는데 너무 잘하는 거예요. 얘가 3학년 애가. 그래가지고 다른 애랑 수준이 안 맞아요. 얘네들은 아직 파닉스도 안 뛰고 막 그런 애들이고 얘는 막 다른 학원을 다녀가지고 너무 잘해요. 그래가지고 제가 얘는 안 된다. 얘는 같이 하면 못한다 해가지고 걔를 빼고, 그러니까 엄마들이 얘랑 같이 하고 싶었죠. 잘하니까. 네. 근데 제가 여기는 팀이 안 된다고, 수준이 틀리다고 해서 이쪽 안 된다고 얘기를 해놨어요. 그래가지고 이 아이가 빠졌어요. 그리고 어머니께서도 얘네들이 파리스를 모르니까 하고 싶지 않은 거야. 네, 그래서 그 어머니도 안 한다고 했어요. 하고 싶은데 제가 안 껴준 게 아니라. 그렇게 했는데 제가 이 말씀 왜 드리냐면 오늘 아침에 전화가 왔어요. 오늘 아침에 전화가 와가지고 5학년 됐어요 이제 그 아이가. 그리고 걔 서산에 하는 애들 계속 하고 있고 지금. 근데 얘가 학원에서도 잘하고 다 잘한대요. 이게 안 된대. 그래서 혼자서 하겠다고. 혼자서 하겠다고. 저보고 해줄 수 있냐고 해서 네, 혼자서 그냥 하시겠다고. 그러니까 이 어머니가 답답한 게 애가 다 잘해요 진짜. 영어도 잘하고 다 잘하는데 이게 안 된대요. 그러니까 이게 안 되니까 듣기도 안 된대요. 네, 그러니까 말이 잘 할 수 있는 말은 뭐라고 하면 들리거든요. 할 수 있으니까. 근데 걔는 뭐 단어도 막 무진장 외우고 막 다 한대요. 근데 이게 안 된다는 거야. 이거는 해봐야지 되잖아요. 그냥 그 방법을 터득하지부터 안 된다고 해서 제가 딱 그걸 듣고 나서 느낀 게 진짜 ITC 방법이 맞구나. 그러니까 저 어머니가 2년이 지났는데 2년이면 엄청나게 차이가 벌어진 거잖아요. 그러니까 이제 또 이렇게 연락하시는구나. 물론 이제 다른 학원에서 많이 했기 때문에 진도도 빨리 나가고 고학년이니까 빨리 나갈 수 있겠죠. 근데 제가 그걸 보고 나서 진짜 이렇게 안 하니까 나중에 다시 돌아오는구나. 그런 애들 되게 많아요. 중학교 때 하는 애들도 많고. 그래서 우리 아이들은 이렇게 지금 실력을 잘 쌓아가고 있으니까 이렇게 되어 있는 베이스에다가 이제 공부가 들어가면 편하게 익힐 수가 있거든요. 그래서 지금 잘 가고 있으니까 잘 해줬으면 좋겠어요. 알았죠? 네, 잘 봤습니다. 간단하게 그리고 제가 3단계 설명을 드리도록 할게요. 한번 소감 좀 간단하게 말씀 좀 해주실까 보셨는데 또 1단계랑 보셨을 때랑 틀리잖아요. 어떠셨는지 한번 어머님. 너무 많이 성장한 것 같아가지고 저번보다도 너무 많이 애들이 너무 발전되게 눈에 띄게 너무 보여가지고 애들한테 고생 많았다고 얘기해주고 싶고 또 잘 해주실 선생님께도 너무 감사하다고 앞으로도 뭐 잘 부탁드린다고 말씀드리고 싶어요. 네. 감사합니다. 무엇보다 너무 즐겁게 해서 좋아요. 너무 재밌게 하고 아이들끼리도 너무 즐거워하는 게 보이고 선생님도 너무 관계가 좋아 보여서 너무 만족스러운데요. 네. 이제 하기 전에 지금 엄마들이랑 아까 이제 먼저 만나서 얘기를 하는데 딴 학원 영어 딴 거 안 시켜도 되냐 이제 막 그런 사실 막 그런 거를 걱정해서 막 딴 애들은 학원을 막 3시 정철 어학원 이런 데는 막 3시간씩 수업을 해서 학교에서 이제 영어를 하는 걸 너무 잘하는데 우리 애들 괜찮을까라는 말을 했었는데 또 막상 공개 수업을 보니까 그러니까 아까 또 읽는 것도 또 걱정을 조금 했었는데
네, 다 너무 잘 읽더라고요. 읽는 것도 잘 읽고, 네, 너무 즐겁게 하고, 그 수업 시간 짧고 하는 거에 비해서 애들이 너무 잘하고 하는 것 같아가지고, 맞아요. 네, 다행인 것 같아요. 네. 근데 가성비라는 게 있어요. 가성비. 예, 예를 들어서 하루에 2시간씩 공부를 해서 영어를 잘하는 애가 있고 일주일에 2시간만 했는데 영어를 잘하게 되는 어떤 게 더 좋은지는 이제 어머님들이 선택을 하시는 거죠. 예. 근데 저 같으면 그게 훨씬 낫죠. 예. 그냥 2시간에 다른 걸 할 수 있잖아요, 우리 아이들이. 그리고 불행하죠. 예, 애들이 이제 웬만큼 공부 잘하고 공부에 취미가 있지 않은 이상 그렇게 하는 걸 좋아하지 않아요. 그래서 이쪽으로도 많이 넘어요. 정상원에다 넘어오기도 하고 애들이 이게 미치는 거야. 단어를 많이 외우고 싶으니까 단어 얘기했어. 네, 스트레스 받아가지고 애들이 그냥 영어를 싫어해요. 근데 ITC 애들은 이렇게 해놓으면 뭐가 좋냐면 나중에 커서 단어 외울 때 순식간에 외워요. 너무 빨리 외워요. 암기력이 커가지고. 네, 암기력이 확 커있기 때문에 걔네들보다 훨씬 빨리 외워요. 그리고 그 차이는 걔네들을 외우고 한 3, 4개월이 지나면 다 까먹어요. 예, 몰라요. 기억이 안 나. 근데 우리 애들은 그걸 외운 걸 가지고 활용을 해가지고 썼잖아요. 그래가지고 그게 계속 남아있어요. 그 차이가 있어요. 예. 그리고 제 아이들을 저걸로 다 시켰죠. 그러니까 예를 들어서 제 아들을 이걸로 안 시키고 제가 딴 걸 시키고 있어. 그러면 진짜 나쁜 놈이죠. 예. 진짜 나쁜 놈이잖아요. 근데 그게 아니잖아요. 제 애들 다 이걸로 하고 있고 그리고 이제 그런 큰 어학원에 자녀들은 과연 거기서 공부할까 한번 생각해 보시면 될 것 같아요. 그 자녀들이 거기서 공부할까? 아니 저는 그렇게 생각 안 해요. 아마 해외 보냈을 거예요. 해외 보냈을 거예요. 돈 많이 번 거 가지고 해외 유학을 시켜서 말하는 걸 가르쳤을 거예요. 저 같으면 그래. 제가 그 학원 원장이라면 그렇지 않겠어요? 왜냐면 말을 못 하는데 그리고 자기가 제일 잘할 거 아니에요. 자기 학원이니까 우리 학원 해도 성적은 잘 나오지만 말은 안 될 것 같아. 그러면 어떡하겠어요? 유학 보내는 게 낫죠. 그리고 제 생각은 아마 거기에서 그 학원에서 공부하지는 않을 거예요. 유학 보냈지. 예. 근데 저희는 유학 보낼 필요가 없잖아요. 예. 그래서 이 방법에도 봐주세요. 예. 간단하게 말씀을 드릴게요. 1단계에서 저희가 암기력, 그때마시도 빠르게 말하는 거였고 자연스럽게 말하는 거. 3단계에서 이제 프리토킹에서 더 중점을 두고 저희가 할 거예요. 표현하고 대화를 창작하고 자유롭게 대화하고 설명해서 대화하는 거. 이제 설명해서 대화한다는 게 조금 더 들어가는데 교재를 보시면 이게 B가 좀 이렇게 많아요. 길어졌어요. 그러니까 지금은 물어보면 네 하고 막 대답하고 왔다 갔다 하는데 그게 아니라 뭐 물어봤어. 예를 들어서 아까도 한국의 사계절이 뭐야 그러면 봄, 가을, 봄, 여름, 가을, 겨울이에요. 봄은 뭐가 있고 뭐하고 사람들은 뭐하고 이렇게 좀 길게 대화할 수 있도록 3단계가 구성되어 있어요. 네, 네. 좀 바뀌었죠. 네, 조금 좀 수준 높게 설명해서 말할 수 있도록 되어 있습니다. 그래서 뭐 부모님 왜 부모님 사랑하냐, 반려동물 뭐 사는 거, 미래, 그 다음에 기관의 기관, 코는 뭐 할 때 쓰고 입은 뭐 할 때 쓰고 뭐 이런 거. 뭐 지금 궁금한 거 있는데 뭐. 여기 팔에 점이야 점. 점이야. 왜 그게 궁금해? 자, 그래서 프리토킹은 암기대화, 응용대화, 창작대화로 이렇게 이루어져 있고요. 수업 방식은 저희가 항상 10분 동안 배웠던 걸 다시 한번 복습을 해요. 그래서 아이들이 잊어버리지 않고 단어를 좀 오래 기억할 수 있는 거고요. 그 다음 오늘 수업하고 나머지 시간에 선생님과 같이 계속 프리토킹 수업을 하는 겁니다. 이렇게 구성되어 있습니다. 혹시 또 궁금한 거 있으시면 제가 답변을 해드리도록 할게요. 네. 없으시면 일단 마치도록 하겠습니다. 네. 너무 시간이다. 얘들아 수고했어. 할까? 자. 엄청 잘하는데? 그러니까. 아까 우리 뭐 읽지도 못하는 애도 지금 하면서. 엄청 잘하는데? 그래서 제발 안 했으면 좋겠어.